on aduna ɗon nantata e ko fewndo en kon hannde. Ko alqawiyyu ya'kulu da'ifa. Dolɗo on hino ñaamde lo'uɗo on. Jooni non lo'uɗo on non kañum so wonda e Allah, haray ko ɗum ɓuri hulɓinanaade, ko ɗum ɓuri maapinde. Sabu en anndi lo'uɗo e dolɗo fof ko eggay ɗum saare aduna, yaha saare goonga. Haray ɓeyde wattande yele ɗo e on saa'i ɗon hewtude ɓay kan ko hewtoowo laa mahaala. Kullu nafsin dhaa'iqatul mawt. Kullu shay'in yeetiiɓe kon. Ɓe gollitiri ko Allaahu on daalani ɓe yeetiiɓe kon. Ko ɗum waɗi si Allah subhaanahu wa ta'aala sifii wondema o welaama ɓe, o yarlaama ɓe, kamɓe kadi ɓe weltori welayee Allah on. Ɓe tabiyatira hala radiyallahu anhum wa radu anhu. Waɗi haray no jeyaa e diina men kan, ɗi anndituɗen fii maɓɓe woo, takken ɗon radiyallahu anhu, ma anhuma, si tawi kanko mawɓe makko ɓen fof hari ko ɓe julɓe. Takken ɗum fii honɗum? Fii hollugol weltaare, hollugol giggol, hollugol siɗɗoyaagal ka diina. Hollugol qirritanagol ɓe moƴƴereeji ko Allah newnanoo ɓe waɗi hanki. Sabu ko ɗi moƴƴereeji woni ko ronɗen hannde. Idan, haray ko jeyaa e finde men nden, si en jantike ɓee sahaabaaɓe radiyallahu anhum, takken ɗon radiyallahu anhu o anha, ma anhuma. Fii honɗum? Fii Allaahu on yeetike en radiyallahu anhum wa radu anhu. Karamokooɓe feƴƴuɓe ɓen kadi ko ɗum ɓe yeetii en. Wondema ɓee sahaabaaɓe, ko bee annditen fii maɓɓe, daroɗen fii maɓɓe, yanngoɗen fii yo maande maɓɓe nden tabitu. Sabu ɓe darino fii yo maande Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam tabitu. Ɓe dari no haani darorde non, haa saa'i maɓɓe on feƴƴi, ɓay haray mo kala saa'i mun ko happaa ɗum. Waɗi wayna sallam maaki, "Khayrul quruni qarni, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum." Si en ndaari golleeji maɓɓe ɗin, en tabintinay, na'am, ko waɗi haa ɓe maaki kon hino nder ton. Wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Ɓe woniraali ɗum beleeɗe, ko kumpital immorde ka Allah, wahyu min Allah, tabintini ɗum. Idan haray, musiɓɓe julɓe, ɓe wi'iino hannde aduna on no foolotirde fii mantugol noone yimɓe. Woɓɓe ka balon, woɓɓe ka gimi, ɓe ka gami, woɓɓe ka turnugol pese, woɓɓe ka jawdi, woɓɓe ka laamu, woɓɓe ka ganndal. Mo kala haray no mantireede sengo. Ko hombo non ɓuri hanndude, ɓuri hanndude ɗii piiji ko jantiɗen ɗoo? Ɓaawo mantugol Allah subhanahu wa ta'ala, weltanoo Allah, hooti Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko sahaabaaɓe radiyallahu ta'ala anhum. Ɗum waɗi si wi'en, hino haani ka jannen ɓeynguure men nden e yiɓɓe men ɓen, ɓee yimɓe sahaabaaɓe radiyallahu ta'ala anhum, fii yo ɓe anndu ɓe wakkilino hanki fii yo en anndu ka diina. Ɓe heɗii, ɓe faami. Ko ɗum waɗi nde ɓe janto hadiisaaji goo, ɓe sifanto ma honno sallama wonirnoo, ko honno hay ɓe toolornoo, ko honno ɓe wonnoo maakirde. Kala haraka, mouvement ko ɓe waɗi, ɓe sifanoo en. Ɓe ɓanginana en fii tabintinangol en haa wondema hari hiɓe wattande yili. Fii anndingol en ɗum fof ko muhimmu jidda, no himmi fota fii anndugol fii ɗum. Anndina en kadi wondema dey hari kamɓe sino janngeede, ɓe ɗaanataako. Sino janngeede, ɓe fijirtaa telefon. Maa huunde, maa ndaa telefon alaa fewndo maɓɓe. Kono ko mi faandi, ɓe alaa hakkille maɓɓe ɗen no fewti e jannoowo on, Hay huunde alaa ko ittaynoo ɗum e maɓɓe. Ko ɗum waɗi si ɓe waawi maanditaade, ɓe waawi hunjaade, ɓe waawi rewtugol ɗum, ɓe waawi egginangol ɗum yimɓe, ɓe yimɓe egginani eggi haa hewti hannde saa'i meɗen. Alhamdulillah. Yo Allaahu yoɓ ɓe ɓuri moƴƴude e njoɓdi. Yo Allaahu on ɓeydu yurmeende makko nden e welayee on e maɓɓe e enen kadi. Haray wattanen yili, sabu haray si en yejjitii ɓe, en annditii yimɓe goo no ton, haray en tooñii. Sabu haray ko ɓee ɗoo ɓuri hanndude mantorgol, wowlugol fii mun, edii wonɗo ba'da nabi, ba'da nabi sallallahu alaihi wasallam. Idan, Nabi sallam no maaki, "من حفظني في أصحابي كنت له يوم القيامة حافظا. ومن سب أصحابي فعليه لعنة الله." Ɓe maaki wondema kala reenuɗo lan e wondiɓɓe an ɓen, mi laatoto yawmal qiyaama, ɲande darngal, reenuɗo mo. Tabi'atul hal, kama tudinu tudan, no ɲaawirɗaa woo yoɓirteɗaa. Ɓe maaki kala yennuɗo ɓe, hayfini fii ɓe, tiwi ɓe, yawi ɓe, haray Alla huɗii mo, kuddi Alla yanii e hoore makko. Fa alayhi la'natullah. No hoore makko kuddi Alla subhanahu wa ta'ala. Maana Alla woɗɗintinay mo yurmeende makko nden. Nelaaɗo goo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi'anno Mu'aaz, kanko tigi filliti. O wi'i ɓe maaki, "Ya Mu'aaz, أطع كل أمير وصل خلف كل إمام ولا تسبن أحدا من أصحابي." Ɓe maaki ko ayyo Mu'aaz, wo ɗofto kala lanɗo. No jeyaa non e ko talaaji fewjuɗi hannde aduna on, yawitagol laamu ngun. Hay fina fii maɓɓe. Hay si ko laamu ko kun fanɗi woo, sariya on, Islaam no yamiri ko yaa ɗofto. Ɓay tun wonaa e yeddugol Alla. Ko yaa ɗofto mo e hoore ko Alla yiɗi yarli. Kono hannde, tawi ɓe faalaama ma yawaade, ɓe lamminte. Kala mo jama on faalaa yawaade, ɓe lammine. Yawre nden fof ko makko ɓe hibbata. Ɓe maaki, "Wa salli, juulu, khalfa kulli imamin," haray juulu ɓaawo kala imaamuujo mo haanɗaa juulgol e ɓaawo mum. Imaamuujo lanɗo maa imaamuujo. "Wala tasubbanna," non, wata a yennu dey, "ahadan," hay gooto, "min ashaabi," wondiɓɓe am. Yanno, ta'ala Allahu an dhalik. Mu'aaz, anndaa ko min ashaabi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kono ɗoo ɓe yeeti mo tun nasiha, laaɓal reedu. Ɓe yeeti mo, en ko en fof yeeta, kanko konngol ngol, khitaabu haala kan fewti, kono en fof yamiraa ko ɓe yamiri ɗon. Ɗoftagol yeesoojo on, e juulugol ɓaawo imaamuujo on, e anngal yennugol sahaaba ɓen, radiyallahu anhum. Riwaaya goo kadi, "La tasubbu ashaabi, faman sabbahum fa alayhi la'natullah." Wata on yennu ɓe de. Kala yenɗo ɓe, haray kuddi Alla yani e hoore makko. Ɲande goo, sallama wi'anno Khalid, ɓe maaki, "Ya Khalid, ma laka wa ma li rajuli min al muhajirin, law anfaqta mithla Uhudin dhahaban lam tudrik amalahu." Allahu akbar. Ɗoo non ko sahaabiijo wona yeete ɗum de, naa goɗɗo. Ɓe maaki, "Ayyo Khalid, ko honno heɓu ma? E ko heɓi gorko immorde yimɓe feruɓe?" Ɓe maaki, "Sinndo a nafqi embere fello Uhud wongo Madina kaŋŋe, a waawataa hewtitaade golle makko ɗen." Jooni non ɗoo Khalid ibn Walid, ahadu ashaabi Nabi sallallahu alaihi wasallam, wona e ɓangiraneede yeete ɓural ko woni e kamɓe sahaabaaɓe bi sifa ama. Kamɓe sahaaba ɓen ɓe sifa ɗum. Ñande woo kadi ɓe wi'anno mo, "Ya Khalid, lima tu'dhi rajulan min ahlil Badr?" Ko honɗum tampinanta gooto yimɓe haɓnooɓe Ghazwatul Badr? Fii honɗum? Lima tu'dhi rajulan min ahlil Badr? Ɓe maaki, "Law anfaqta, sinno a nafqi, mithla Uhud, embere Uhud, felle Uhud, dhahaban, kaŋŋe, lam tudrik amalahu." A waawataa yottaade golle makko ɗon. On neɗɗo ɗon sifa khassa. Ɗum non ko sahaabiijo wona yeeteede, en sahaabiijo ɗimmo makko. Ye. Ko anndirten kon wondema yimɓe ɓen ka Alla wonaa ɓe niveau gooto, ɓe waawataa wonde non kadi. فقال: يا رسول الله، يقعون في فأرد عليهم. Ɓay o maakanii mo ɗum, o wi'i, "Ko ayyo Nelaaɗo Alla, min kadi ko waddanta ɗum, ɓe wolde e an, يقعون في, ɓe yanude e an, maanaa ɓe wolde, gasa aybingol mo piiji goo. Ko min kadi mi rutta e ko ɓe wonde wolde lan ko, woni aybinde lan ko, min kadi mi rutta." Anndi Khalid bin Walid ko Farisiyankeejo, ko e neɗɗo Iran to. Rasulullah maaki, "لا تؤذوا خالد، لا تؤذوا خالد، فإنه سيف من سيوف الله صبه الله على الكفار." Ɓe maaki, "Ta on sonjee de Khalid, accee. Accee." Ɓe maaki, kanko Khalid, ko kaafa jeyaaɗo e kaafaaje Alla, ɗe Allaahu on juuri e hoore heeferɓe ɓen. En anndi ko gorko haa e makko. Mo jamma Sayfullahi al-Maslul. Idan, ɗoo ko wonnoo ɓe wolde mo ko haanaa kon ɓe maakani ɗoo ɗe. Tindini, tentini, wondema hay kamɓe hakkunde maɓɓe hiɓe haɗaa yawondirgol. Wata ɓe yawondir. Jooni non, فكيف بغيرهم؟ Ɗum haala alaa ɗum. Neene Aisha radiyallahu anha ɓe maaki, "أمروا بالاستغفار لأصحاب محمد فسبوهم." Wo ɓe yeetaama yo ɓe ɗaɓɓir Alla, wa insinano wondiɓɓe Nabi sallam, kono ɓe tawi kamɓe na ɗum ɓurani ɓe ko yennugol ɓe. Awa ɓe gaynaani. Ibn Umar radiyallahu anhuma, o wi'uno, "لا تسبوا أصحاب محمد فلمقام أحدهم ساعة خير من عمل أحدكم عمره." Allahu akbar. Allahu akbar. Ɓe maaki wondema wata o yenne de wondiɓɓe Nelaaɗo sallam. Bi maana ɗi waajuji ɗo ko ari. A yani zamanu Nelaaɗo sallam feƴƴi, zamanu sahaba, ba'dahum zamanu tabi'in. Ɓe wurnooɓe sahaba ɓen la Allah, ko khilafat ko yanno hakkunde maɓɓe. Tawde Allah muuyi yana yani. Tata woɓɓe goo no ton hino mankude yoga e sahaba ɓen. Ko yewti e fii mun fii ma baad. Ko honɗum hara e goɗɗo neɗɗo haani wonirde e ngal lurral ko arno hakkunde maɓɓe sahaba ɓe, yalli haray no jeyaa e diina finsitugol ɗum, ɗaɓɓitugol ɗum, ndaara ko honɗum won, hombo mari goonga, hombo mari fenaande, afwan, hombo mari faljere, afwan, ko hombo tooñi, ko hombo tooña. Ko yewtugol ɗum naata nder ton, ɗaɓɓita ko duwaaka ɗaɓɓitude, tawde kon ko yani hakkunde maɓɓe lanniino. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. Ɓe wulinake lanni zamaanu maɓɓe. Ɓuri duuɓi 400 ko fayi. Ko ɓe faggitinoo kon ko hoore maɓɓe woni. Faljereeji ɗin Allah yaafike ɓe. Sabu so o yarlaama goɗɗo, hari o yarlike ɓe adii ɓe waɗde. Jooni hay si ɓe waɗii tampinta fus hakkunde maɓɓe e Allah. Ko woni tun haray yawmal qiyaama wonde ko miijotoo en piiji goo ko wannoo tawata haray faljere waɗii, kono ɗum yiltataa ɓe ka aljanna. Wata Allah natta goɗɗo aljanna o yaltina mo ton. No annda ari e woɓɓe goo wano Nabina Adam alayhi salam, ko honɗum waɗi haa si ɓe yalti, karamokooɓe ɓen no janti. E ma Idris, ka ko homɓe sahaabaaɓe, afwan, annabaaɓe. En anndi ko Alla ko fodi, ko si on tigi naati ton hara o maayi, ko luttinteeɗo abadan pooma. Jooni non, aadi baaba men Aadama, ɓe maayal ton, ko waɗi si ɓe yalti ton. Kono ɓe maayino ɓe immitike. Pellet, si ɓe naatino, ɓe yaltataano. Ɗo anndaa faljere maɓɓe nden woni ko woni haa ɓe yalti ton ɗe. Ibnu Umar o wi'i, wata o yenne de wondiɓɓe Muhammad wo position gooto e maɓɓe embere saa'a, saa'a maana dumunne. Wo khayru ɓuri moƴƴude min amali golle ahdikum goɗɗo e mooɗon umrahu gurdam makko ɗan fof. Goɗɗo e maɓɓe o golli leere, leere gooto. Ina ɓuri ko goɗɗo men gollata hita duuɓi mum ɗum fof, si ɗi hanno heɓi duuɓi annabi Nuuhu. Allahu akbar. Jooni ɗo ko taabi'iina wona yeeteede ɗum ɗo. Ibnu Umaru no yeetaade taabi'iina ɗum. Yo ɓe accu, yo ɓe reeno, ko attani ɗum. O feƴƴunoo ko hakkunde maɓɓe, tawi ɓe ukku hunnduko maɓɓe e mum, ɓe nannga e hayfingol woɓɓe goo ton. Ɓe maaki haray, anndu, ɓe anndu wonndema leere gooto mo ɓeyɗa gollunoo hanki feeɗere sallam no ɓuri ko ɓe gollata duuɓi maɓɓe ɗin fof. Jooni non si taabi'iina yeetaama. Alla tata ɓen taabi'iina ko min ahli fadl. Sabu ɓe jeyaa ko Nabi sallam maaki, "Khayrul quruni qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum." Gere tati. Tammere nden ko taabi'iinyankooɓe. Jooni non si tawii Ibnu Umar radiyallahu anhuma o wi'i wonndema golle ko goɗɗo e ɓen sahaabaaɓe waɗnoo saa'a gooto, kamɓe taabi'iinyankooɓe haɓe golli umrahum, ngurndan maɓɓe fof ɓe waawataa hewtitaade. Ye. Na zamanu Shafi'i de Imam Malik en ko taabi'iina, ɓe ɗa ko taabi'i taabi'i. Jooni si tawii ɓen e wakkilaare mum, Sa'id Musayyab, haa Malik ibn Dinar, wa ghayruhum kathir. Taabi'iinankooɓe anndaaɓe, lollunooɓe, wakkilunooɓe, haa tata hiɓe wi'eede, Ibnu Umar no wi'ete, radiyallahu anhuma, golle gooto e sahaaba ɓen embere leere no ɓuri ko ɓeyɗa golle to duuɓi maɓɓe ɗum fof. He, haray annden de sahaaba ɓe wonaa yaweteeɓe, wonaa haanuɓe yaweede, wonaa ɓe mbaɗa hakkil. Riwaaya goo ari, Nabi sallam o maaki, "Mathalu ashaabi fi nnaasi ka mathalil milhi fi ta'am." Wo sahaaba ɓen, sifa sahaaba ɓe yimɓe ɓen no waawi lanɗan ka ñaametee. A anndaa si ñaametee on si lanɗan alaa ton, haray o ñaamotaako, o nafitortaake. Idan sahaaba ɓen si en huutortaa maakuuji maɓɓe ɗin, e gollitirtaa yewtereeji maɓɓe ɗin, marsataa, waawataa wonde. Sa janngi Qur'aana on, kala ko jannguɗaa minal Qur'aan, haa haray ko mina sahaaba, fadlu sahaaba, ɓural maɓɓe, ɓay kamɓe mooɓini ɗo Qur'aana. Kamɓe hawtiri ɗum, haa wawɗaa janngude. Idan, en anndu wonndema sahaaba ɓen no waawi lanɗan en ka ñaametee. No woni non si lanɗan alaa ñaamotaako. Ko fanɗi wo si lanɗan alaa, an a ñaametee ɗum. Hay na'i ɗin ñaamataa ɗum, na fariɗi. Hannde na'i ɗin waɗanay lanɗan haa yona si ɗi wela si ɗi ñaama. Idan, haray yawagol ɓe ko anngal haqqille watta ɗum neɗɗo on haa waɗa ɗum. O nokku o ka wi'i, "Antum fi nnaasi ka mathalil milhi fi ta'am." Wo onon yimɓe ɓen no waawi wa lanɗan e ñaametee. Wa yaqulu al-Hasan, "Wa hal yatibu at-ta'am illa bil milh?" Wo yalli ñaametee no wela e ɓaawo lanɗan? Welataa e ɓaawo lanɗan. O wi'i, "Fa kayfa bi qawmin qad dhahaba milhuhum?" Ko honno yimɓe wa'ata si lanɗan on yehi? Akid aray ko ella. Ibnu Abbas radiyallahu anhuma o wi'i kanko kadi fii tabintingol ko ko woni e wolde. Gooto e taabi'eteeɗo Mujahid kanko ƴetti juuɗe makko. O wi'i wondema, "La tasubbu ashaaba Muhammadin," dey, wata on yenne dey wondiɓɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. "Fa inna Allaha," tabitina Allah, "azza wa jalla qad amara," gomɗii o yamiri yamiroore waɗɗiinde, "bil istighfari lahum," insina ɗaɓɓangol ɓe yarluyee, ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Kala du'aa mo wonɗaa du'aade fii fure sahaaba ɓen adi, atti naatude. وهو يعلم, kanko himo anndi non, أنهم, no kamɓe, سيقتلون, ɓe warete. Ɓe warete, maayoy. Kono مع ذلك, o wi'i, insinanee ɓe. عن ميمون بن مهران, gooto e taabiyankooɓe, o wi'i, ثلاث ارفضوهن, o piiji tati pottiteeɗi, saleeɗi few. Ɗii ɗoo piiji tati, tan ukko e majji. O wi'a non ɗum سب أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم, yennugol wondiɓɓe Nulaaɗo صلى الله عليه وسلم. Ta gooto jaɓu. Hay si ɓe yoɓii mo non ko woni e aduna on kon fow jawle. Ɓe wi'i ɓe lamminay mo aduna on fow. Wata o jaɓu few. Wata o jaɓu few. O wi'a non ɗum wata o jaɓu yennugol ɓe de. والنظر في النجوم, ndaarugol e koode, koodinorgol. O no accee ɗum de, ɓay ɗum شرك بالله سبحانه وتعالى. Maaki والنظر, ndaarugol, في القدر, e koddoriyee, naata ton e fensi fansannagol. Adday kay alata yeddugol piiji goo no ton. E Ibnu Umar goo wi'i wondema ko wi'uɗen naane, ton yennu gooto e sahaaba ɓen, golle maɓɓe, gooto maɓɓe leerno ɓuri golle mooɗon. O ɗoo janti, خير من عبادة أحدكم 40 سنة. Ko ɓuri goɗɗo mo rewata Allah duuɓi 40. Allahu akbar. Idan, ɗii ɓuralji ko wonɗen e ɓeyde ɓangingol ɗoo, wonɗon ka defte, ka Musnad Imam Ahmad. Ko en anndu tun wondema ko ɓe teddinen ɓe yimɓe tedduɓe. Jaabir ibn Abdillah radiyallahu anhu, o filli wondema Nabi sallama ذات يوم, o ñande goo, tawi وهو على المنبر, hiɓe ka dow mimbar. Ɓe anndi wonde mimbaru on, enen ko anɗen mimbar, ko si juma tun hewti, on tigi dara ka mimbar, ka ganngunal e waajagol, khutbagol. Kono na holla wondema ko yawmul jum'a tun sellata ka on tigi yaha ka mimbar. Kono kon ɗon enen woni aada men on, ko ɗon annduɗen. Sallama si ɓe faalanoma maakande jama on, hara ko maaku muhimmun jiddan. No himmi foti wona seeɗa. Annda maaku maɓɓe fof no himmi. Kono wonde hara ɓe faala yo yimɓe ɓen ɓurtu faamude huunde nden. Sabu mawnugol huunde nden, maa sabu hulɓinagol huunde nden. Ɓay hiɓe marani yurmeende mofte maɓɓe ɗen. Allah daali non. بالمؤمنين رءوف رحيم. Ɓe wonayno ka ƴellitiri fii yo maaku on hewtu ka ɓuri woɗɗude. Tawde fewndo maɓɓe, ko non waawata wonirde, micro alaa, ko goɗɗo wolta, hara hito on saakito ka woɗɗi. Idan, ɓe maaki, "إن رجلي على ترعة من ترع الجنة." Ɓe maaki wo tabitino koyɗe an ɗen no e naako hertiiɗo immorde e naakooji aljanna. Tira no wona naako, no wona turju, maanaa escalier, o daraja. No wona kadi alhawd, woyndu. Ɓe maaki, أو ترع الحوض، يعني ترع من ترع الجنة، إما روضة من رياض الجنة أو حوض. Ko شك من الراوي, yalli ko ɓe maaki ko من ترع الجنة أو ترع الحوض. ترع الجنة maana naako aljanna, ترع الحوض maana woyndu, sera woyndu. وأن عبدا, tabitino jiyaaɗo, خيره الله, Allah on suɓinii mo, أن يعيش, nde o wuurata, في الدنيا, ka aduna gaade, ما أحب, yeru ko faalaa woo, يأكل منها, o ñaama e aduna on, ما أحب, kon ko yiɗi, وبين, e hakkunde, لقاء الله عز وجل, e hakkunde hawrugol e Allah subhanahu wa ta'ala. Jonnii mo o khiyaar ɗoo. Wonugol ko aduna gaa wuura, ñaama ko faalaa woo. E yaagol yiide Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓe maaki, "Wa anna al-abda ikhtara liqa Allah." Kono jeyaaɗo on, suɓinaaɗo on, ko honɗun o suɓi? O wi'i o suɓike yiidugol e Allah subhanahu wa ta'ala. Ko homɓe men hannde yelotoo ɗum? Ɓurɗo men ɗum ko Allah okko balɗe e cellal. Ɗum tolta ɗum. Ɓay en faala wuurde ka aduna ka haa neeɓa, neeɓa haa neeɓa, neeɓa haa neeɓa, neeɓa haa neeɓa. Allahul musta'an. On tuma ɓe maaki on maaku ɗoo, qaala fa baka Abu Bakr, Abu Bakr radiyallahu anhu kisan o wulli. O faami ko ɗum. Wa huwa qaribun min al-minbar, tawi mo ɓatti minbar Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Hatta qaala, haa o wi'i, shaykhun, shaykhuujo nayeejo, min al-ansaari, taaka ɓe Madina. Ma yubki hadha? E ko honɗun woni wullinde o? Nabi sallam maaku maɓɓe on tun, Abu Bakr fuɗɗi wullude. Tun o neɗɗo nayeejo, o wi'i, e ko honɗun woni wullinde o? Ko honɗun woni wullude? En anndi yewtere si yewtaama, faamuji ɗin waawataa wonde gootum. Faamuji ɗin ko juuɗe Allah woni. Himo faamina oɗa ko faaminaali oɗa. Idan, kanko Abi Bakr radiyallahu anhu o faami ko Nabi sallam ne maakude kon. Ko ɗum waɗi o wulli. Ko anndiraa non kadi wullugol. In kaana sallam, so tawi laatike sallam dakara ɓe jantike rajulan gorko min bani Israil, immorde yimɓe Israil, aw rajulan gorko min annaasi, immorde yimɓe, qaala, o wi'i, wa arafa Abu Bakr anna sallama, wonde mana sallama ko ɓe faandi, innama ana bi nafsihi, ana nafsahu. O faami ɓay ɓe jantike, wonde ma ɓaawo gaade haala ka anndi abdan khayyarahullah. Jooni ɓe wowlaali, ɓe ɓangenaali ko hombo jeyaa ɓen. Jooni non, woɓɓe faamoyay ɗoo jooni, ko yimɓe Banu Israil, yimɓe feƴƴunooɓe ɓen, Nabi sallam woni sifaade fii mun. Wonde mo on ɗon Allah suɓinii mo hakkunde e wuurugol ka aduna ga ñaama ko faala, sifa ko faalaɗen kon hannde, e yiltagol yiida e Allah subhanahu wa taala. Sikku woɓɓe faami wondema ko yimɓe feƴƴunooɓe wona wowleede. Abaa Bakr non faami wondema Nabi sallam woni yewtude fii muuɗum tigi, kamɓe tigi woni maakude fii maɓɓe, kono ɓe wayliti haala kan min naahiya. Falamma dhahabat abratuhu, ɓaawo gonɗi maɓɓe ɗin taƴi, bullata kon taƴi, kupi. Fa qaala, ɓe maaki, bi abi, ben an, anta, e Nelaaɗo, wa ummi, e biro an. Arabu ɓen, ka haala ɗoo hiɓe yewtata e neɗɗo tedduɗo e maɓɓe, mo ɓe yiɗiri fii Allah. Mo ɓe yiɗiri fii Allah. Bal ko woni nufdika, men sottirte bi abaina, baabiraaɓe amen, wa anfusina, e wonkiiji amen. Ɓe holli giggol e yurmeende wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Fa qala inda dhalika, on tuma ɓe wowli, on tuma, ma ahadun min annaasi a'zamu alayna haqqan fi suhbatihi. Wo ko hombo e amen immorde yimɓe ɓen ɓuri mawnude haqqe e wondugol e maɓɓe? Wa maalahu, e jawdi makko ndin. Min ibni Abi Quhafa, edi Abi Quhafa. Ko hombo? Hay gooto. Hay gooto ɓuraa mawnude haqqe wondugol e maɓɓe, okkitira jawdi ndin fii maɓɓe, edi Abi Bakr. Abi Bakr waɗi ko sahaabaajo hay gooto waawaa nodde sifa makko. Idan ɓay ɓe woniri non, ɓe maaki, "Walaw kuntu muttakhidan khalilan." Wo sinno hara mi laatina mi jogitoto sehilaajo. Ko noone e weldiɗɗo hattirde giggol. O ɗo Khalil. Ɓe anndi wonde wiya goɗɗo Khalil, inna on ti. Ɗum ɗo, Ko noone e wondigal giggol hattirde maggol. Ɓe maaki, "Lattakhadhtu khalilan, lattakhadhtuhu khalilan." Hara Alla newnay lan jogitagol neɗɗo khalil, sehilaajo. Abu Bakr mi ƴettay mo, onon sahaabaaɓe ɓen fof, sabu ma haqqe makko on hino mawni. O wondi e maɓɓe jemma e ñalawma, bimbi e kiikiiɗe. O nafqi al-ghali wan nafis. O raɓɓinɗinaaki e ko o mari kon, e ko o waawi kon, e fii wallitagol sallam. Ko ɗum neɗɗo, si o annditii ma fewndo satteende, annditu mo fewndo hoyeende. Ko non haani. Ɓe sallama, ɓe annditi Abu Bakr fewndo, ɓe seeni fewndo ɓe fuɗɗunoo tun yewtere maɓɓe nden, nodduɗe ɓe ka diina. Ko honno Abu Bakr wondirnoo e maɓɓe? Ko honno o dardunoo e maɓɓe? Jemma e ñalorma, bimbi e kiikiiɗe, ndungu e ceeɗu, dabbunde e setto. Ɗum ɗon ɓe yejjitaani. Wa si ɓe maaki o maaku ɗoo, ko tabintinta wondema hiɓe qirritani Abi Bakr radiyallahu anhu moƴƴereeji ko waɗi kon, wakkilaare ko joginoo kon. Mo no faalaa yo jaɓu, mo no faalaa yo salo. ومن شاء منكم فليؤمن ومن شاء فليكفر. Faalaaɗo yo jaɓu, mo faalaa yo yeddu. Ɗum ɗoo halas. Tabitiino, lanniino. قضي الأمر الذي فيه تستفتون. Ñaawanooma gasi. Ko haanunaa, ko haanani neɗɗo on ko jaɓugol, weltoroo, mantoroo. Kono so wii kañum ko moni ɗum ɗoo wonta, haray o sonjii wonkii makko ki. Ɓay ɗum ɗoo sansataa fus e moƴƴereeji Abii Bakri. Ko yennataa mo, ko huɗataa mo, ko hayfintaa mo, ko moƴƴereeji makko on ɗaɓɓi. Wallaahi, a ɗuytaa fus. Sahaabaaɓe ɓe sifa ama. Kala dariiɗo taa golle makko ko yennugol ɓe, huɗa ɓe, hayfina fii maɓɓe, ko moƴƴereeji maɓɓe ɗen ɓeydaade. A rondoto dongal, a ŋaƴƴiroto dongal yawmal qiyaama. Anin say ko aɗanoɗaa aduna. Ko hunduko jogiɗaa, anin say kono ko hunduko okkiraɗaa ko. Ala kulli haalin, ɓe wi'i sinno mi jogito neɗɗo sehilaajo, haray no ko Abu Bakr handuno e ɗum ɗon. Lakin wuddun wa ikhaa'u imaani, kono ko giggol, giggol imaaniyankewol, ko ɗum mi joganii mo, sabu ko ɗum mi newnanaa joganagol mo. Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu, haa ko yewtuɗen fii makko woo en gaynataa, wallahi. Si en jooɗike yewti fii makko duuɓi annabi non, e waawataa timminde fadlu ko Abu Bakr waɗi, waɗani hoore mum. Wallahi ko waɗani hoore makko. Ko o dari darande gorko laaɓuɗo, feewuɗo, nunɗuɗo, hentiiɗo ɓernde. Waɗi haray ɗoo en ñomitay woni tun seeɗa e ɗin manaaqibuuji, moƴƴereeji, ɓuralji ko Allah subhanahu wa ta'ala okkornoo oo siɗɗo men julɗo, siɗɗo men ka diina, siɗɗo men ka ɓandiyanke. Lannda haala ken, so wonaa e Arabuujo, o wi'ataa ko on gooto ka haala. Kono non ko ɓuri himmude ɗon, ɗum ko diina kan, ko ɗum woni ɗon ukhuwa, innamal mu'minuna ikhwa. Idan haray ko tugalal mawnungal, huuɓungal woni ko Allah faandi ɗon ɓe. Fillayee goo kadi ari wondema Nabi sallam ɓaawo ɓe feri, kharaja ma'ahu Abu Bakr, Abu Bakr yaltino e maɓɓe. En anndi, en jantino ɗum. Fa akhadha, ɓe nangi tariqa Thawrin, laawol ngol noon, laawol ngol e nder saare Makka. Kadi Thawr ko kalaldi, ɗo ko noone e fello wonngo e nder saare Makka. Ko toon ɓe yahaynoo, ɓe fowtoo, ɓe fii rewgol Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fa ja'ala Abu Bakr yamshi khalfahu wa yamshi amamahu. Ka hoore laawol ngol, ko ɓe seenatonoo, Abu Bakr, o yaha wonde yeeso maɓɓe seeɗa, wonde wona ɓaawo maɓɓe seeɗa. O wonaali yeeso tun, o wonaali ɓaawo tun. Himo jillindiri ɓe. O wona yeeso seeɗa, o wona ɓaawo seeɗa. Ɓaawo Nelaaɗo sallama tini nde maapunde ko Abu Bakr radiyallahu ta'ala joganii ɓe, ɓe maaki, "ما لك؟ Ko honɗum waɗi ma? Honɗum heɓi ma? ما لك؟" فقال: "يا رسول الله، أخاف أن تؤتى من خلفك فأتأخر، وأخاف أن تؤتى من أمامك فأتقدم." Wo ko woni waɗirde ɗum, ɓe lan hulata goɗɗo yittude ɓaawo mon, o lorra on. Maa goɗɗo ardira yeeso, o tampina on, o watta wonde mi ndawnira ɓaawo fii reenugol on, wonde mi wonira yeeso fii reenugol on fof, ko woni waɗirde ɗum, na hay huunde. Allahu akbar. Ko gorko ko tata woɓɓe kamɓe kadi, golle maɓɓe ɗen fof ko hayfingol. Allah no yiɗi Abu Bakr de. Allah no yiɗi mo, eltani mo yimɓe ko ɓeyda moƴƴereeji makko. O maayino min kan alf, kan sini. Ay sabu sa yenni goɗɗo, ko moƴƴere makko ɓeyduɗaa, rondiɗaa bakkaatu ma. Kono an haray a ƴetti ɗum, naatana, kono anndoye, bismillahi taala. O wi'i, قال: فلما انتهينا إلى الغار, ɓaawo men hewti ka fammeere, قال أبو بكر: يا رسول الله, o wi'i, Abu Bakr wi'i ko e Nelaaɗo Allah, كما أنت حتى أقمح، حتى أقمح. Ɓe maaki, won ka wonɗon ɗon taw, wone ka wonɗon ɗon. كما أنت, maana won ka wonɗaa ɗon taw, حتى أقمح, haa mi hentina fammeere nden. Maana haa mi fitta ton haa hento. Allahu akbar. Wona ka wonɗon ɗon de yande haa mi naata nder ton, mi hentina nder ton, wona wonunde ka waawoton ɓaŋaade wona nder ton, toolaade. Wallahi, Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu, en haani mo mantorde, julɓe ɓen fof mantora mo, yewta fii makko. Naam. Sabu o golli ko o duwaa gollude. O wakkilanike hoore makko. Wallaahi o wakkilani. Ko hombo e mon waawata waɗande ɗum goɗɗo hannde? Hay gooto. Gooto. Riwaaya goo ari wondema أن أبا بكر رأى جحرا في الغار فألقمها قدمه، وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: إن كانت لسعة أو لدغة كانت بي. E wi'i wondema kanko Abu Bakr o yi'ino ngayka ton ɗe ka nder fammeere, o ñoƴƴiri ɗum, tippiri ɗum, suddiri ɗum hon ɗum, teppere makko na قدمه. O wi'i, ya ka yo Nelaaɗo Allah, إن كانت لسعة أو لدغة كانت بي. O wi'i ko waɗiri ɗum ko pour en cas si tawii fiɗande no ton, imma yaare maa mboddi, kala ko fiɗata laatoto e min, ko min fiɗata hara naa an. Allahu akbar. Allahu akbar. رضي الله عنه وأرضاه. رضي الله عنه وأرضاه. رضي الله عن أبي بكر وأرضاه. Allahu akbar. Wa sallam alaikum fii ɓee sahaabaaɓe. Kono janngirɗen woo waaweten ɓeydude konɗi. Yangi ko ɓe yangani Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ki yangi ki fanɗa. Neɗɗo si a yiɗi mo, si a yiɗi mo e hoore giggol Allah ngol, pellet a tampay fii makko. Pellet a yangoto fii makko. Pellet a sonjoto fii makko. Ndaare ko Abu Bakr radiyallahu anhu woni e waɗde, waɗande Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam. Pellet, so tawno ɓe yiɗaano ɓe, pellet ɓe wattaano ɗum. Tawno ko Allah no tikkani ɓe, pellet ɓe wattaano ɗum. Sabu goɗɗo waawataa mo waɗde moƴƴere, hara Allah nanngaali. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Ko tawde Allah no yiɗi Abi Bakr. Ko ɗum waɗi si o newnani ɓe waɗugol ndee moƴƴere ɗo'o, ko o ɓeydira degré makko kanko Abi Bakr. Aduna ka hooti laakara ɓuri. Ndaare ko wi'uɗen kon, ko ɓe fokkiti yeeso e ɓaawo, haa ɓe hewtoyi, hooti ɓay ɓe hewti ka fammeere, o atti ndaarude nder ton, o hentini ton, o ndaari nokku goo, tawa ngayka no nder ton, o waɗi ɗon teppere maɓɓe nden pour en cas si tawii mbotti maa yaare no ton, hara kanko fiɗata, wonaa Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam. "لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين." Hay gooto mo wontaa julɗo haqqan, julɗo mo Alla wela, si wonaa o yiɗan mi ɓuri mawɓe makko e ɓiɓɓe makko e aduna fof. Ko ɗo Abu Bakr ɗum tabintinde. Ɗum woni tabintinde e maako Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam. Idan haray no haanani en ka mantoren Abi Bakr, ɗaɓɓanen mo yarluyee, weltoroɗen mo. Sallam maaki kadi, "ما نفعنا مال أحد ما نفعنا مال أبي بكر." Wo jawdi e gooto nafaali men sifa ko jawdi Abi Bakr nafi men kon. Wallaahi. Jawdi e gooto nafaali men sifa ko jawdi Abi Bakr nafi men kon. Ɓe maaki nokku goo, "ما نفعني مال قط ما نفعني مال أبي بكر." Wo nafaali lan jawdi hay nde wootere sifa ko nafi mi kon jawdi Abi Bakr. Nanda, na kamɓe toon wonde nafqu fi sabilillah. Ɓe fof ɓe addi nafqu fi sabilillah. Kono wakkilaare Abi Bakr nden, tawi no hecci ɓe fof. Na kanko to marnoo jawdi, ɓe marnoo, no woodi marnooɓe jawdi foti no e maɓɓe. Talha, Abdurrahman ibn Awf, Usman ibn Affan, Umar, وغيرهم كثير. Ɗuuɗi. Marnooɓe te grand, grand quelque, grand patron. Kono tawi iman Abi Bakr no hecci ɓe fof. Hecci ɓe fof. Ɓay ɓe maaki ko ɓe maaki ɗo, wondema jawdi nafaali lan sifa jawdi Abi Bakr ni. On tuma فبكى أبو بكر. Abu Bakr miijitii ka woɗɗi, o wulli. وقال: وهل أنا ومالي إلا لك يا رسول الله؟ O wi'i, yalli min e jawdi an ndin wonaa an woodani? Tabiyatil haal na. وهل أنا ومالي إلا لك يا رسول الله؟ Yalli min e jawdi an ndin wonaa an woodani, Nelaaɗo? Haqqan ko onon woodani. Woodani. Ko tabintingol شهادة أن محمدا رسول الله، طاعته فيما أمر، وتصديقه فيما أخبر، واجتناب ما نهى عنه وزجر، وأن يعبد الله، وأن لا يعبد إلا بما شرع. إذن طاعته فيما أمر، tabintini ko ko Abi Bakr wonde wonde ɗo. Ɗoftagol ɓe kala ko ɓe yamiri. Ɓe yamiri yiɗugol ɓe. Ɓe yamiri ardingol ɓe kala ko neɗɗo mari. E kala ko yiɗi e ngurndan, ɓuri e hoore makko naafiq. Non woni. Walla Abi Bakr en ɗo, exemple, e ko wonɗen e ɗumanaade. Idan, Abi Bakr, ko wi'uɗen kon, ɓural makko ngal hino ɗuuɗi, hino mawni. Hino mawni. Ko Ñande goo kadi Nelaaɗo sallam, ɓay ɓe yeetike Abi Bakr moƴƴere ko ɓe heɓi kon e moƴƴere ko Alla okkori ɓe kon. Ñande goo, ɓe maakuno, من أنفق زوجين مما يملك فكل خزنة الجنة يدعوه: يا عبد الله، يا مسلم، هذا خير، هلم إليه. فقال أبو بكر: يا رسول الله، هذا رجل لا توي عليه أو لا توى عليه. إن ترك بابا دخل من الآخر، فحط النبي صلى الله عليه وسلم كتفه بيده، ثم قال: والله إني لأطمع أن تكون منهم، والله ما نفعني مال ما نفعني مال أبي بكر. قال: فبكى أبو بكر، ثم قال: وهل هداني الله ورفعني إلا بك؟ Ɗoo kadi, ya sallama, ñande goo ɓe maakuno, maaku yowondiri e nafkugol e fii sabilillah, maa kala nafkuɗo nooneeji ɗiɗi e kon ko o jeyi. Haray kala woodanay ɗum e khazanat aljanna, maanaa store, magasin ka aljanna. Nodday mo, yaa ko ayo jiyaaɗo Allah, ko ayo julɗo. Ɗum ɗoo ko moƴƴere, ar e muuɗum. Abubakar maaki, oo ɗoo ko gorko, laa tuwa alayhi. Bi maana yeebere maa perdi alanaa on neɗɗo siforto oo sifaaji ɗoo. So accii dambugal goo, o naatire dambugal goo. Ɓay ko nooneeji ɗiɗi ɗi nafku, o nafku fii muuɗum. Idan, on tuma fatta Nabi sallama katifahu biyadihi, on tuma ɓe balaaje makko ɗen, ɓe dimbi balaaje kanko Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu, summa qala, Nabi sallama maaki, wallahi, moodiri e Allah, inni la atma'u an takuna minhum. Wo mi lan tanƴinii nde laatoɗaa e ɓen on neɗɗo ɗon ɓe, ɓen yimɓe ɗon ɓe. On tuma ɓe maaki, ɓe woondiri Allah nafaali ɓe jawdi sifa ko jawdi Abu Bakr nafi ɓe kon. On tuma Abu Bakr wulli kisan. On tuma Abu Bakr o wi'i, yalli Allah fewnirii lan, o ɓantii fii an si wonaa sabu maaɗa? Na woni sabu na an addi Islaam haa nde moƴƴere ɗoo heɓi. Ko ɗum waɗi neɗɗo ta yejjutu sabu. Sabu yejjitataake. To laaro hannde ɓay Allah okkoriima laamu, Allah okkoriima jawdi, yejjita sabu. Sabu yejjitataake. Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu, himo qirritaade moƴƴere, o tabintina moƴƴere ko Nelaaɗo sallama waɗani mo. Ɓay kamɓe woni ko Allah mooyi woni sabu haa ɓe heɓa nde noone gomɗinal ɗoo. Idan haray enen kadi en haanaa ka welsoɗen yedden sabu. Idan, ko jantiɗen woo haa ka jantiɗen yowondiri e ɓural ngal, haray no manki. Ñande goo, Nelaaɗo sallam, o fillay ɗoo ko immorde e neene Aisha radiyallahu anha, woni e maakude. Ɓe maaki, "Suddu hadhihi al-abwab ash-shawari fi al-masjid illa bab Abi Bakr." Ñande goo ɓe maakanno sahaabaaɓe ɓen ni, sokee dambuɗe ɗen fow, wonirɗe fewndo laawol ka juulirde. Andi shawari ko laawol. Ɓe maaki, si wonaa dambugal Abi Bakr ngal. Dambugal Abi Bakr ngal, ngal ɗon accee ɗon hara on sokaali ngal. Hara on sokaali ngal. Dambuɗe ɗen fow non haray fermé. Fermé dambuɗe ɗen si wonaa dambugal Abi Bakr ngal. Ɗum ɗon fow ko ɓanginangol en tun moƴƴere ko hertani Abi Bakr radiyallahu ta'ala anhu. E ñande goo kadi ɓe maakuno, "Ma malu rajulin minal muslimina anfa'u li min mali Abi Bakr." Wo jawdi julɓe ɓe wonaali ko nafimmi wano sifa jawdi Abi Bakr. Wa minhu, ko e mayri, a'taqa, o rinɗini Bilalan, o siɗɗo mi wi'eteeɗo Bilal, Habashiyankeejo. Wa kana, o laatino, yaqdihim, mo yoɓa, fi mali Abi Bakr, e jawdi Abi Bakr, kama yaqdi, hono yoɓirta rajulu gorko, fi mali nafsihi. Maanaa ɓe ƴettira jawdi Abi Bakr ɓe yoɓira ñamaande, wano goɗɗo yoɓirta ñamaande e jawdi mum. Allahu akbar. Maanaa himo newnani ɓe naftorgol jawdi makko ndin no ɓe faalira woo. Riwaaya goo kadi ari ñande goo, tawi Nabi sallam hiɓe tooli. On tuma tun ƴelliti Abu Bakr wa Umar radiyallahu anhuma, maaki, "Alhamdulillahi alladhi ayyadani bikuma." Ɓe maaki, "Mi weltorii on Alla sembinirɗo lan onon ɗiɗo, waɗɗo lan sabu haa mi heɓi, waɗuɓe on sabu fii mi heɓu doole e nder saare Makka." Allahu akbar. Wallahi, innay, so a yii goɗɗo kaŋŋe, o anndaa ko wiyetee kaŋŋe, o lantuma si wonay kerima 100. Sabu o anndaa ko wiyetee kaŋŋe. Sikkay kañum ko njamndi tafeteendi ko faalɗaa o. Ɓe wi'i, Arabu ɓe wi'ay, "I'til qawsa bariha." Jonnu laañal ngal, moƴƴinɗo ngal, on annda no gerɗo mo huutorte. Piiji goo no ton. Si on tigi hakkille mum ɗen jooɗaaki, o waawataa ɗe faamude haa o tabintina. Ɗoo ɗoo ɓe hakkille mum jooɗaaki, ko yewtuɗaa haa janngo, feƴƴataa ka noppi. Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu, o wi'i kadi, "Jaa Abu Bakr yasta'dhinu ala Nabi sallam." O ñande ko Abu Bakr arno diisinagol ka Nabi sallam, fa sami'a, ɓe nani Aisha, Aisha wa hiya, tawi Aisha rafi'atun sawta sallam. Tawi mo towni hito Nabi sallam, "Hee, so ɗan tun suddiɓɓe." Mo towni hito maɓɓe. On tuma fa adhina lahu, Nabi sallam diisinani mo, newnani mo, fa dakhala, o naati. Fa qala, o wi'i, "Ya ibnata Ummi Ruman." Kayo ɓiɗɗo neene Ruman. Innde makko nden ko Zainab, o wi'i ko Da'da, maanaa yumma makko. Wa tanawalaha, maanaa o yewti neene Aisha konnguɗi, yani, yonay. An ɗum a tawi ɓiɗɗo ma on e alhaali tawata ɗum ɗon a yelanaaki mo, a faalanaaka mo yo wonir mo. Bi tabi'atil haal, so tawi ko a neɗɗo munsif, a waajoto, a wowlay, a wowlta, a welnay mo ko heƴata e noppi makko. Sabu nde Abi Bakr radiyallahu anhu, ɓe yiɗaa yo Aisha radiyallahu anha, yo ɓe townu hito maɓɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Idan atarfa'ina sawtaki ya Rasul sallam? Ɓe maaki, a townay hito ma Nelaaɗo sallam? On tuma fa hala Nabi sallam baynahu wa baynaha. An ɗo ɓe faalaama foccude neene Aisha. Neene sallam ari dari hakkunde maɓɓe. Ay goɗɗo yiɗaa ɓe mum piya yeeso. Ɓe dari, ɓe tawi ɗo si ɓe waɗaali ɗum, neene Aisha wullay jooni. Elle so wulli, ɗum battina e maɓɓe sabu, ɓay no yiɗi mo foti wonaa seeɗa. Ɓe ari ɓe dari hakkunde Abi Bakr e neene Aisha. Qala falamma kharaja Abi Bakr, ɓay Abi Bakr radiyallahu ta'ala yalti, ja'ala Nabi sallallahu alayhi wa sallam fuɗɗi yaqul laha yataraddaha. Ɓe wi'a, "Kono muññe, fanku, yallo, wota mono." Maanaa ɓe weltinde mo. "Ala tarayinna, a yi'aali anni min hiltu baynaka, bayna rajul wa baynaki? A yi'aali mi darike hakkunde ma e mawɓe ma ɓe? Hakkunde gorko on e ma. A manotaako. A deƴƴitataa." Annde, ko non wonirta, non kadi doyraa kadi. So a yiɗi goɗɗo, a yiɗataa ko sonjata. So heɓi sonja, a wallay mo fii no sonja o iwra. So anndi ko ɗum waɗi si en haanani gorko on, ma wonɗo e resude, nde o jannga siirat Nabi sallam, ka cuuɗi maɓɓe, ko honno ɓe wondirnoo e ɓeynguure maɓɓe nden, fii yo o waaw ɓe ñentinde. No annda a waawataa hewtitaade ɗum, kono a ɓallu si wonde o jokka jikkuuji maɓɓe fii yo ɓuttu ka suudu. قال أبو عبد الرحمن: أحسبه قال: ثم جاء أبو بكر فاستأذن عليه فوجده يضاحكها. O riwaaya goo ari wonde Nabi sallam ari, Abi Bakr naati, tawi himo kirɗinande mo. قال: فأذن له، ɓe diisani, فدخل، قال أبو بكر: يا رسول الله، Abi Bakr wowi ko e Nelaaɗo Allah: "أشركني، أشركاني في سلمكما." كما أشركتماني في حربكما. Abu Bakri wo ka acce mi kafita e mon e ɓuttu ko woni kon hakkunde mooɗon, wono mi kafirno e mon non fewndo lurral ngal ari hakkunde mooɗon, hare nden ari hakkunde mooɗon. Almuhim, riwaaya goo kan no ari, kono ɓay liyan men pooɗike en daroto ɗoo. Ɗum ɗoo fof ko ɓanginangol en tun fadaa'il ɓure Abi Bakr, e akhlaaq Abi Bakr, e moƴƴereeji Abi Bakr, ko haanuɗen nannditude e muuɗum. Ko haanuɗen enen kadi yooɓaade jogo fii janngo ñannde janngo, hara si Abi Bakr darorii ɗaa, enen kadi en woniray ɗon. Sabu ka Nelaaɗo sallam woniri woo ko ɗo Abi Bakri yi'ata mo. Bi tabi'atil haal. Jooni non, si a daraaki ka Abi Bakri en, ka sahaabaaɓe ɓen darori ɗon, a daroray ka Fir'awna e Haamaana e Qaamaana ka darori ɗon. Haray ɗon moƴƴaali. Yo Allah dandu en ɗum. Idan haray, inchallah, ko ɗon ɗen daraade. Yewtere aroore en kontinay moƴƴereeji ko Abi Bakri radiyallahu ta'ala anhu jogii. Fii ko wi'ɗen kon, yo en ɓeydu ɓe yiɗude, ɓeyden mantorde ɓe, ɓeyden weltorde ɓe, ɓeyden qirtanaade fadlu maɓɓe on, ɓeyden hiwugol fii maɓɓe e ayɓe Allah subhanahu wa ta'ala. هذا والله تعالى أعلم، وصلى على نبينا محمد وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.